اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана Дала мукъалахь закатах лаьцна дуьйцур ду вай. Закат иза ислам динан арканашах кхозлагӀа йолуш рукн иза, хьалхарниг шиъ шахӀадат Дала дар ю, шозлагӀа йолуш рукн иза ламаз дар ду, кхозлагӀниг иза закат далар ду. ТӀаккха шина шахӀадатах лаьцна вай дийцина, тӀаккха ламазах лаьцна вай дийцина, тахана Дала мукъалахь закатах лаьцна дуьйцур ду вай. فصل فيما تجب فيه الزكاة. Шайна тӀера закат далар ваджиб долуш хӀуманаш дуьйцуш дакъа ду хӀара. الأموال التي تلزم فيها الزكاة, шайна тӀера закат далар ваджиб долуш долу даьхнаш, уьш ستة أنواع, ялх дакъа ду иза. Ай, ялх декъе декъалуш ду шайна тӀера закат далар ваджиб долуш долу даьхнаш. Ялх тайпана ду уьш. ТӀаккха царах хьалхарниг النعم, иза даьхни ду-кх иза. Хьайн долахь долуш долу хьайбанаш дуй, уьш ду уьш. ТӀаккха эмкалш хуьлийла уьш, я бежанаш хуьлийла уьш, я уьстагӀий хуьлийла уьш, башхалла яц, нагахь санна эмкалш ялахь, я бежанаш далахь, я уьстагӀий далахь, уьш закат даларан бараме хьалакхачахь, царна тӀера закат далар ваджиб ду. ТӀаккха кхузахь бежанаш аларца кху юкъе гомаш йоху, иштта уьстагӀий аларца кху юкъе гезар йоху. ТӀаккха цул тӀаьхьа шозлагӀниг والنقدان, иза деши дети ду-кх накъдан. Нагахь санна хьан долахь деши дети далахь, иза закат лучу бараме хьалакхачахь, тӀаккха цаьршинна тӀера закат далар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа кхозлагӀниг والمعشرات, муӀашшарат ю уьш, ялти, стоьмаши бу-кх уьш. Ялти, стоьмаши бу, тӀаккха стоьмаш аларца цу юкъе хурманаш йоху, иштта кемсаш йоху. ТӀаккха ялта аларца цу юкъе кӀа а доху, мукх боху, тӀаккха хьаьчкӀаш йоху, иштта дуга доху. Оцу хӀуманаш тӀера, нагахь санна и хӀуманаш закат лучу бараме хьалакхачахь, царна тӀера закат далар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа وأموال التجارة, йохк-эцар ю, ахь лелош йохк-эцар ю, товар дуй, цу тӀера закат далар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа واجبها, кхузахь йолуш йолу ха дамир оцу أموال التجارة йоьдуш ю. واجبها, оцу йохк-эцарна, товарна тӀера, тӀаккха закатан ваджиб болуш болу барам хӀун бу аьлча, ربع عشر قيمة عروض التجارة. Ахь лелош йолу йохк-эцар дуй, хьан товар дуй, цу тӀера иттолгӀа декъах диъолгӀа дакъа ду-кх. Ахь лелош йолу йохк-эцарна тӀера иттолгӀа декъах диъолгӀа дакъа ду иза. Иза ахь атта аьлча, 2,5% ю-кх иза, доцца дийцича. Ахь лелош йолу товар дуй, цу тӀера 2,5% ю иза. ТӀаккха оцу йохк-эцарна тӀера закат муха дала деза, маца дала деза аьлча, нагахь санна ахь йохк-эцар лелош, масалан, ахь туька ю-кх ахь, хьо йохк-эцар лелош волуш, нис шо хьаьвзинехь, шо даьлла ахь йохк-эцар лелош волу. Ахь хӀун дан деза тӀаккха? Масалан, хьайн туькан чохь долуш долу, ахь дӀадухкуш долу, наха хьуна, ахь духкуш долу товар дуй, цунах луш болчу мехах, хьайн туькан чохь дисина долуш долу товар, тӀаккха лала а лорий, я хьайн кисанахь долуш долу ахча иза а лорий, масалан, кассахь ахча ду хьан, иза хьайн карахь долуш долу ахча дац, иза хьан товар, чохь долу товар дуй, дӀадоьхкина доцуш долу. Оцу товарах долу дерриге ахча вовшах а тухий, нагахь санна и ахча закат лучу бараме хьалакхачахь, цу тӀера 2,5% тӀаккха закатан дала деза. Хьовса, юха олу вай. Масалан, хьан туька юй, туька лелош ву хьо, мах беш. Башхалла яц муьлхха хӀума, юург хуьлийла иза, тӀеюхамаш хуьлийла иза, башха юхкуш хӀумаш юй цу тӀера, хьажалахь. Хьан туькан чохь долуш долу, шо хьаьвзина хӀумаш лелош волуш, юхкуш волуш. Хьан туькан чохь долуш долу товар дуй, иза, и товар, мах берриге вовшах а тухий, цунах мел хуьлу хьожий, юха хьайн карахь долуш долу ахча дуй, иза а цу тӀе а тухий, масалан, кассахь долу ахча, иза а цу тӀе а тухий, дерриге ахча лала а лорий, нагахь санна и дерриге ахча закат лучу бараме хьалакхочий, цу тӀера, оцу ахчан тӀера 2,5% закатан дала дезаш ду хьан. ТӀаккха цул тӀаьхьа والركاز ю. Риказ хӀун ю? Иза нохчийн маттахь аьлча хазна ю-кх иза. Оьрсийн маттахь клад олу цунах, наха цхьаьна дӀайиллина клад ю-кх иза. Наха цхьаьна дӀайиллина йолуш клад хьуна карийнехь, оцу клад тӀера, тӀаккха, Нагахь санна и клад закат лучу бараме хьалакхаьччалахь, алсам ялахь, цу тӀера закат далар ваджиб ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀаьххьалерниг والمعدن, маӀдин ю. МаӀдин хӀун ю аьлча, иза хӀокху Ӏаламангахьа хьуна ша АллахӀ Дала кхоьллина ду-кх Ӏалам. ХӀокху Ӏаламангахьа хьуна карош хӀума ю-кх иза. ТӀаккха риказаний, иза маӀдин юкъахь йолуш башхалла хӀун ю аьлча, риказ наха шаьш лаьттах дӀайоьллина йолуш клад ю, амма маӀдина иза природа ю, цо ша вырабатывать еш хӀума ю-кх иза. Деши, дети вырабатывать до-кх природа ша латта болахь, латтанца ийдала хуьлу цхьадолу деши, дети. Иштта хьуна карийна долуш долу маӀдин ю, иза нагахь санна закат дала барамехь хьуна карийна ялахь, иштта алсам ялахь, цу тӀера закат далар ваджиб ду. ТӀаккха хӀокху декъангахьа вай шена тӀера закат далар ваджиб долуш хӀумаш хьахий вай, уьш ялх яра. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.